Cad is anam ditch. Tír in it Uí Corcorain is anam dom. Is anam dam. Agus Canish too. Ucht Malina Dish. Okay, come on. Agus Imrian to Pell. And Imrian to Pell. Imli me. Pell. Pel. Agus Shinny an Ganzi an club. Sinné gan the club Okay. Bui agus Jarg. Bui agus Jarg. Shinny Bui agus Jarg. So, an Tussie no Cooley too. Is Tussie me. Yeah. So, Bui do an Bush agus Bay an Crest Nua an Ganzi Toresh Tamil. Be. Bay, okay. Mahu. So, Gura Mahu got the Tiernan. Mahu. Giadich, Dies mé gwit. Karzanam ditch. Séir se Uí Corcorain is anam dom. Right. Canish too, Sirsha. Tá mé héinjig bína díis. And my lad sport, It's Sirsha. matlum Kishfell. Kishfell, oh yeah. Imrian to Kishfell, it's a Sportland, and yeah? Yeah. Gura Mahu got Sirsha. Tá fótró. Dies Mergish, Karzanam ditch. Martin Uí Corcorain is anam dom. Og my Martin. Bhí mé cansle de Indian agus a bhac le Saoirse agus a Tiernan tamil ó hen. Agus bhuaid a clann an bon don slogan. Se agus fi an competition sin an bhai. Cos tá sé ag current sé gweilge ag go forefront ceapan, you know, agus tá sin an tábhagat, you know. Bhí lán semán agus bhí áhas mór or in an sim sinne. Se agus tá sé go hála in ismar tá sé ar an Ganzi agus tá sin an bhai so tá me John Bhrodúil frí sin, you know. Yeah. So cén bant atá go watching leis an glob? Sa couple of mín ar a couple of lín inis tá mé ag coaching le Bhord an óg agus tá alán rudí bhaid ag Harlan sin agus tá gatainní ag ban tanmhas so tá sin an main thing, you know. Yeah. Cén furin atá bant go leis? Faoi ní. Fuoiní. Yeah, tá tírean ag immerge an fearn faoi ní agus Agus cyrn tú isteach frásaí agus aptí af scéil. yeah, so tá alán den lads ag bín siad ag freistáil ar Scoil Raftery agus tá na lads ag caint bín muid ag caint beag an ghaeilge ag tréáil agus ben an beán tablets ar an tan ar fiú sin, you know. Yeah, agus you know, talán fun on it was well freshen, you know. Yeah. So tá Bhord an óg an tamil fada is nach bhfuil. Se chuig go bhríon is agus you know tá sé ag dul go string go rent tá an tá alán rudí bhaid ag happening in ish agus tá an standard don fell an ord as well agus ceapan go bhfuil sé an ceannas óga sa tír le sin so yeah tá lán rudí bhaid ag hála ag ar Bhord an óg as well. Tá fearna faoi sé an bhfuil? Tá fearn faoi sé go dtí muoinear. Faoi seach déag. Yeah, agus tá lán rudí bhaid ag hála sin, you know. So look, an core thing, you know, banamid tanmhas agus sin an main rud, you know. You know, agus you know, tá na lads ag fólam an tamar fad, you know, so tá sin go háftach, you know. Agus tá si de gimid go mai freisin bhí Birch Pelladori ar an minór bhío. Se agus caiith tú ceapan ga Fellador tháinig siad ó Bhord an óg. Tosaigh siad ó Bhord an óg agus tá sin an tábhacht, you know, and you know
na lads atá I gimmert don Uí ó freisin. Tháinig siad ó Bhord in Óg. And so tá rud é gin Mike ag Harlech, you know. Yeah. Ba cheartú ní a lu an is ná Pádraic Dúrcán, Ruaidhrí ó Brenn, Yeah. Donnacha Magé, Sure. some Winor, Sure. Sean McMuneil, Sure. Pádraic ó Flanara. Sure. Agus tá alán imthór ag teacht ó an Bhord in Óg. Fós, you know, tá si so you know, tá but you know an rud is tábhacht go bhfuil na lads ag baint tánafacht, you know, sin an rud is tábhacht, you know. Yeah. Spráilinn ní bhíní ógan na Furdan mar sin ag gimmert pell agus tróna agus tá sé go hintach tá sé because bhí bhliain an Jackar agin le COVID agus look nach bhfuil sin go brá, you know. Agus an 4G an seo nacinan, like, so tá alán, you know, tá na visually tá siad ar very good place, you know. Yeah. Agus tá an Sportland tá ag gaiire go maiith leis an Sportland freisin tá Saoirse gimmert. Tá Saoirse gimmert Kisfell sa Guíomhar agus tá tíreann freisin. Agus banan si tanna bhá because ní léon fell during an Guíomhar, so bíonn siad seo gimmert Kisfell. Se, so yeah. So tá clann álan a go a bhhair sin agus ba cheartú be an bhród a míle bhuichas go bhfuil gan maith agat agus rinne sibh go hanamh agus ba bháilinn bhain mar anna tatan bhas an sim a bhí a gibh agus ag na daoine eile ag na iarthóirí eile. Yeah. An slógan a chuma. Agus tá, you know, the fact mar tá sé ascuilge as well, tá sé go jazz is freisin, you know, so yeah, bhí sé go maith, you know. Agus beimid a caint, you know, with the one all Pat Lynch a chuman a chum slogan sin a chuman man nua. Agus ba bhrór dom é sin an stars sa áit seo, tá sé priceless, you know, agus tá sé an tábhacht sin caint faoi, you know, freisin an star tar seo. Yeah, because, you know, mar go round an star so strong, it's a shock result, you know. Tá future generation, so tá sé an tábhacht. Tradiisiún anna láidir again. Se agus bhí sin because an star tá an seo, agus tá an star an foundation le high é seo, you know, so you know, it's caiimiid sin éáil as well, you know. Tá sé gladhain na fear mór a tháinig roin. Yeah, agus tá rud ag an jazz faoi sin, because you know, being with you always an Thomas Fogg, you know, tá sé like reflect faoi an star as well, agus caiimiid buí freisin ar lá aniu. Tá sin an tábhacht as well. Bú nitse agus a rís sin an tábhacht. Yeah. Go míle maith go bhór. Agus tú féin, go míle maith go tú féin.